Nis tá me caiinte Róisín ó NearFM Róisín consáú. Róisín an féidir in sin dún faoi cadtá dhéanamh go NearFM fi lá le hof? Well, thosa mín seatain seo in NearFM tá mé just a genú intéirneacht tá sé leanana ré ar feadh 8 seatain, so tá mé just dúir go chéad seatain inis agus tá mé buint soltas go dtí seo. Agus tá tú ag ar DCU? Tá mé in má bhlíon dearnach a DCU ag genú Gaeilge agus Iriseireacht. So agus arbás an gcuilteachta? Is as chillan chun duine an almé ceantar Gaeltachta é tá sé cinál aníor gúilta ar fád. Bhfuil tú gcuilta le Fiona? Cé hí Fiona? Fiona Niconic. Ó nó níl me Gaelta le héachta aithneam a go mórthaí. Bhí má drifor is múnseir ghuelga inis i Ollscoil mar Cliath bhí si ag múna sa chláiste Sarah an sin. Se. Beidir os cúna deflín ó hin édaíon Nic an Phríora. As Comharchumann nó níl aithneam go mórthaí. Tá si big an ní sin an áthú ar rénos. I just ag caint faoin ábhar tá muid caint faoin nniu an Taintas Europa. Cinnte? Cad é do bharil fé an bhfuil tú i bhábhar an sort tionscadal an é dulráig nó bhfuil éon feibna go le. Cén sé go bhhaimite an neart feibn an tar éis ag éiste leis na daine sin tá daine ag chat sa tíir seo agus níl go leor postanna an agus níl an Aontas Eorpach ag deanú a níhil ar son an ábhar sin. Agus an dóchas a go in sa páirthe apáitiúil an éir an chun a réit aá? Níl ag go bhhaimite. Go dtí ggóil athrú sa réaltas ní dóilm go mé neartdul chun cin deanta an tíir seo. Tá tú bhábhar athrú réaltas? Tá mé, yeah. An bhí sé leat a rádiú an cé bhfuil tú i bhábhar dul a gúcht? Well, na Independence cinse agus tá mé a bhábhar sin féin chumáid. Ok, Róisín go héile gur míle agus chuna band tána bhasa gur míle mai go tain. Gur míle.